hafa verið svona með vissum millibili endurskoðuð. Já, það er greinilega þyngri róðurinn undir lokin hjá Eyþóri en Ólafi Hauki því að nú gengur Eyþór fram gegn Kjartani Lárusinni, skjaldarhafa Skarphéðins. Já, við vorum kannski fullfljótur á okkur á þann, við verðum að bíða spenntir. Ég veit að Ólafi bíður örugglega spenntur eftir því. Sjá hvernig þetta endar. Nei. Úrslitinu ráðum hér. Það fór ekki milli mála að Eyþór Pétursson bar hér sigur orð af Kjartani Lárusinni HSK. Nú þetta var svo. Nú sjáum við þetta aftur, Bjarni. Þetta er svo eldsnöggt að maður rétt festir auga á þetta.